بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja eçé ekkán asé, New York or mazé ekkán Brooklyn hoó de zaga asé, zar mane ki Pakistani community ókkol beci asé. Toi aijja ekkán eçé ham accílam. Toi añárar dhákottu ekkán asé, beach asé. Toi añí hoiddé cólo, aijja ekkán gorí aré háñçi, ekkán gorí taza boiyar loi. Añí buli hoiddé asé, eçé beach or ekká accíye. Toi eçé accíye ar añáttu de asé, onorar beci yad aiyér. Toi onora hon perecanir mazé asó, hás gorí añárar koum gura duniyair mazé, ede asé decor bútore yó, bar kule yó, beci de asé toklif halotor mazé asé. Tará azad no, zaite mone hoó zaga mazé zai no fare, háite boro sizen hái no fare. Bormar mazé yó azad no, Bormar bar kule yó azad no. Zen niki Europe tiurope mazé asé, turamura, ede asé Amerikar mazé asé, Australia, illa kessú decor mazé turamura taráttu azadi asé. Lekin decor bútore ek zagattu ek zaga mazé zai no fare. Bangladecor mazé ekkán de asé, 10-12 lak maincór ekkán gura amikka zagar mazé bon gorí raikké, faárot tuilla uore. Hábella faní nai, tattí nai, gusolhána nai. Ede asé, sal nai, bera nai. Toi faní de asé, nisottún loiyóre 20 minit, 25 minit foijjonto de asé uçá fore, faáror uore. Toi hái fella bát nai, hái no fare. Duniyaiye turamura taráre modot goré. Ede asé gari loiyóre mal ókkol ane. Añárar maiyafuain ókkol fua, kulor mazé fua loi, gura gura fuain ókkol átor mazé loiyóre, tará roidor mazé, zor dile zoror mazé, roid dile roidor mazé tará. Ede asé 4 gonta, 5 gonta. Ede asé endilla gorí thiyai baade lainot dóriyóre turamura cis fa, endilla tará guzara goré. Toi cis ín beggún nizor suke dekkí. 2016 mazé, zettór mazé Oktoboror mazé, ede asé, Mondur mazé mamela ói baade añárar manúic ókkol neri agil goi. E thaim mazé añára Novemboror cúrur mazé 3 tarík de asé añí, añárar de asé zendilla organization asé tarár fúañti añára Bangladec gílam, Cox's Bazaror mazé. Toi manúic ókkol zendilla aiccé, tarár hálot ókkol sai, tarár loi hotá hoiyí, tarár duk ókkol, tarár zoilla goi zulum óiye de ín fúinni. Beci lamba kaháni. Toi yar baade yó dui sair motto za giyé. Toi kemor mazé gílam, kemor hálot sailam. Añí even de asé kemor uore, faáror uore uçíyóre, ekkán de asé gura mikká de asé, bacár mazé ekkán goi neçiyóre sailam añí. E de asé uore de asé plastikor sal, de asé dhákottún plastikor bera. Toi dinot de asé dergúa baze. Toi añí 10 minit aní gaçi neçi laicílam de thaimor mazé. Hon kissí añáttu gorom laiggé hoó de yían Allah iba zane, añí nize baze dekkí yían. Toi motamuti hotá hoitó saidde yían ki buli hoilé, añárar manúic, añárar koum beci toklifor mazé de asé, taráttun honó ekkán sahara nai, asra nai. Beggúne acá gorí raikké. Ede asé duniyaiye añáralla buli ham gorí dibo, UN e añárare modot goríbo, endilla goríbo. Amerikaye añárare modot goríbo, Europe añárare modot goríbo, OIC añárare modot goríbo. Toi modot hín goijjé tará. Kessú de asé hábella hána diyé, kessú dabai ocúd diyé. Bangladecóre hoiyóre yían mazé táballa zaga diyé. Lekin ziyán niki sóhi modot asé, ede asé koumoré, ede asé nizor hókkán nize loi diyóre, ede asé nizor decór mazé wapes izzotor sáte, ede asé security sáte, hefazotor sáte zaiyóre azadir sáte ekkán táki fare de ekkán héndilla hálot tará aijjó gorí no fare. Toi hoótte gorí fare yíanoró honó acá ummid nai. Toi aijja foila 2012 mazé ede asé ziyán niki mamela óiye 2012 mazé, ede asé 1.5 lak hañsé maincóre de asé tará kemor mazé gólaiye, town ókkolore háli gorí beggúnore de asé fara bútore ede asé bas ar mazé loi giyé, townor bas ar mazé loi zai bacá bañdí diyé. Toi manúic ókkol dóriya rasta kúli diyé, manúic ókkol bar mikká zahalla tará rasta gorí diyé. Ín ekkán dhoóñr plan government or. Yían foila step. Toi beci beci manúic ókkol giyé goi, kessú añárar manúic ókkole de asé ere hás gorí beci faida tuille, aijjó tuler. dalali gorí ar asé, maincóre bála zuri, ede asé, decóttu niyana bála, beci kucíc goijjé. Bout duk hocto gorí Allah Allah gorí asé, yián hótom óiye. Lekin aijjó hótom no óiye, salu asé. Ede asé manúic ókkolore e 50 lak tiañ, 40 lak tiañ endilla gorí loi loi e Malaysia, Thailand di fela bála buli hoi asé tarare. Ede asé gura mazé tuli. Bout dilla zulum ekkán lamba kahani beci. Toi hás gorí endilla ekkán mojburi mazé hodún añárar maincé faida tule de. Ede asé koumor mojburittún faida tule de. Allah ye inore maf gorí de, añí to. Baharhal, mara foribó beggúnottú, Allar hañsé za foribó beggúnottú. Toi añára hoótte e ciz inottún azur óiyum, añára hoótte nizor hókkan faiyum, añára hoótte cántir sáte, izzotor sáte nizor decór mazé zai faijjum. Ar duniyai añáráre hoilla gorí modot goríbo, ar de asé hoótte modot goríbo, keéngorí modot goríbo. Ar yiánor mazé duniyai añáráre modot no kiyólla gorér, añárar hotá no kiyólla fúner. Añí ekkán ciz de asé hámica hoói, añára decór bútore bar kule añí hámica hoói, yián ki buli hoilé, ede asé añára hámica gorba boni táki. Ede asé tará añáráre UN ottún baade Amerikattún ekka ekkattún añáráre mitingor mazé mata. Te mataile añára zai, tará kessú asé hotá añárattú fusárlo, añára inor juab di. Baade añára dei aiyí. Te bosór 6 macór mazé amottú ento taráttu honó ekkán yad aile añáráre mata. Lekin añára honó uggúa de asé organization ya honó uggúa group e añára de asé héndilla UN ore ya OIC re ya Amerikar de asé honó ekkán boro ore ya oinno decór boro ókkolore, ambassador ókkolore nizor zagar mazé mataiyóre taráre invite gorí baade, "Ó, tuáñra añárar hotá ekkána fúno, tuáñrar de asé añára bout de asé hotá fúnaiyí, añárar dukkór kaháni ókkol beci beci fúnaiyí, tuáñra házar házar video mari loigiyó añárattún, million million de asé tiañ de asé tuáñra collect goijjó, tuáñra añárar hotá duniyare fúnaiyó. Lekin aij foijjonto de asé tuáñra añárar de asé ekkán nizor decór mazé sóhi salamot zai failla buli ekkán rasta gorí di no faror. Ehón Bangladecór mazé asé, Bangladecór mazé toklifor mazé asé, Indiyar mazé asé, Indiyar mazé toklifor mazé asé. Toi ehón de asé foila Bormar mazé añárar military zalaiyé, military añárar gór fura diyé, military añárar maijjé. Ehón Bangladecór mazé añára nizor nize marir. Manúic kemor mazé hefazot nai, cánti nai. Abas tulibálla buli honikkattún de asé himmot nai. Dahati gorér, decór bútore dahati gorér, bar kore dahati gorér. Allah zane hone gorér, hone no gorér, hotá to botile fori. Toi baade de asé zendilla kemp ókkol zolai dilo, zedún manúic morillo, zedún nuksan óilo, ín beggún ódde añárar maincóre to gorá bái diyé. Añárar manúic kessú de asé, tura mura tiañ buli besa zaibo. Añárar beci de asé boro mamela. Añí motto de asé hodún Angrez ókkolore hoilam 2018 mazé. Añí hoiddé añáttun koum de asé duk far, hána no far, fonná fori no farer, dabai gori no farer, perecanir halot. Lekin añáttun yar heddúr perecan no lage. Añí yián dekí de, eilla ekkán hono thaim aibo né, ze thaim mazé niki añáttun nizor nizor Rohingya hoite corom lage de ekkán thaim aibo né. Kiyólla ek kisimma koum uggúa bandá tákile, e de asé héçe bútore bout dhilla de asé hóraf ókkol foida ó, maincé de asé ettún faida tulibálla kucíc goré, koumore de asé noya hóraf rastar mazé féla. Ehón zendilla gorí aiyér eriya, ín añí beci agottú dekí. Fonná nai, ham nai. Te e de asé héilla zagar mazé manúic hóraf ói zagói, aramor sáte hóraf ói zagói. Tar de asé hórafi mahol foida goré. Kessú de asé baror organization ókkol, zendilla ki e de asé mafia ókkol asé, ítara de asé nizor kessú fuaindóre mataiyóre, ítara de asé hórafi ham mazé loi zaibolla tarare de asé uksa, tarare kessú foicá laloc de. Ín zaiyóre community bútore de asé ei ciz ín féla. Toi ehón to añárar de asé ze kisimma halot soler, ín onora beggúne hoi fare de hotá, kemor mazé ze halot soler. Añárar izzot, añárar gairot, añárar akhlak kúli hoibar zorurot nai. Beci bák maincé hoi fare. Ín beggún de aste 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 hótom ói zaibo. Toi endilla thaimor mazé e de asé añára keén goittám? Ki gorá foredde? Añárar bicí maincé ham gorér to. Añíyo gorír. Endilla decór bútore yó bicí maincé ham gorér. Decór baár kúle beci maincé ham gorér. Iuróp mazé gorér, Amerikar mazé gorér. Bout zagar mazé manúic ókkol ham gorér. Lekin faida óiyoré no aiyér. Yíanor wajá ki buli hoilé, duniyaye aijjó ekkán de asé, ek kisimma guruf uggúa tuwai no far, eilla hodún de asé legitimate de asé organization ar de asé legitimate guruf. Zetarár loi ere hotá hoilé, zetarár loi de asé honó ekkán de asé faisalar mazé gilé, gura koume manibó de, gura koume de asé yíanore respect goríbo de, héilla ekkán ciz de asé duniyaye aijjó tuwai no far. Lekin zedún maincé ham gorér, beggúnore appreciate, beggúnore respect, zar botete beggúne mehénnot gorí kucíc goijjé tolla buli aijja añára eddúror mazé así. Ar noóile añárar to 2017 mazé 10 lak hañsé manúic duna diyé 2 bosóror mazé, 17 de 16 mazé. Toi 2020 bútore taráttu de asé, asé de manúic beggúnore hótom goríballa buli ore nela hala holi program accíl. Lekin añárar maincór beci mehénnotor duara ede asé duniyaye añárar hotáre fúni ore yían ruki faijje. Hás gorí ICJ mazé ziyán naki kes uiththé ar ICJ zibá naki ede asé provisional measure zibá naki tarár de asé niyalai diyé, taráre zimmadari goijjé, añárar maincóre protection dibálla buli ore. Ar de asé 4 macor bútore report dibálla buli zendilla zimmadari goijjé. Hínor duara ede asé kessú añárar uore zendilla zulum aró óibar accíl, Allah hínore rukké. Ehón aijja ho bosór óiye, 2012 lóti ore aijja 2021 buli hoilé 9 bosór fura giyé goi. Ede asé añáráre kemor mazé, Arkanor mazé, aijja aikká bade oinno oinno zagattún de asé mari ore, furat di ore, hári ore, de asé kemor mazé gola félai de. Toi añára beggúne buijjílam, ín de asé 2-4 macor mazé thík ói zaibo buli ore. Lekin 10 bosóror mazé thík no. 2016 mazé 1.5 lak manúic, 2 lak hañsé manúic duraiyé, háitte, maijje, zulum goijje, beca beci zulum goijje. Ín mukottún hoi no fari de eilla halot ókkol. Añára nize baze interview goijji, beca beci zulum goijje. Toi yar bade yó duniyai beci maitte giya goijje, kessú no. Yar bade añára 2017 mazé ebbare asóle tará target gorí bade beggúnore de asé nela hala buli kucíc goijjíl. Añárar golti asé yíanor mazé. Toi goltire manon sa. Toi yían gorí bade yó ede asé aijja 2017 óile aijja 4 bosór, 5 bosór hañsar gai. Toi etodin mula óibo hoddé, etodin mula táa foribó hoddé, etodin mula ar decór mazé zai no faijjum hoddé cis yían añára honikka no bafi. Añára nize no bafi. Añára zendilla 6 mac 1 bosór bútore ói zaibo buli. Ehónor halotor mazé 6 mac 1 bosór no, aró ho bosór lage hoddé cis yían de asé, añára buzi no fari. Fuain ókkol fonná sára, bafmattú ham nái, fuaindóre keéngori fonná foraibó? UNICEF e tuáñra modot goillé honó, ín honó, ede asé atar mazé nomok hoddé hé dur eriya. Toi hín loi honó, e fonná loi honó koum honó mumkin zai no faribó. Hórot magi ore hotodin koum zindigi gura foribó. Añára kessú bafir né. Añárattún diyan cis asé goríbar. Ekkán dekí, eddúr halotor mazé añára zai fari no fari, decór baade, nizor golér mazé. Añára nizoré nize keéngori mozbut goijjúm. Koum íba zibá niki zominor bútore golér goi, hósrar bútore golér goi, gathoror bútore golér goi. Koum íbare amoto keéngori tuli ainnúm, izzotdar koum amoto keéngori banaiyúm. Koum uggúa izzotdar bointe tinnán cizor zorurot. Elóm, taalim, foicá, yar baade akhlak. Taalim adde foicá diniyan tákile akhlak aiyé de. Taalim adde foicá diniyan gile goi akhlak ó zagói, gairot ó zagói. Ete maincé izzot no sine, córman no sine. Añí honíkkare kusuri no di. Añárar fuain ókkol beci hóraf hábor mazé asé. Añárar fuain ókkol zuban hóraf ói giyói, teházib hóraf ói giyói, sul hara hóraf ói giyói, hoor findá hóraf ói giyói. Átor mazé suñra, átor mazé sigaret, mukor mazé gail, sul katta dile goi sul hara, hoçé mosjid, boro maincóre izzot no goré, gurare ador no goré, bafmare izzot no goré. Lekin Aññí husúri no di. Yíanor mazé añárar murubbi ókkolor husúri. Añára koumoré dui zati kiyólla diyí. Añárattún bicí age de asé, añárattú buzí fara no accíl. Endilla hálotor mazé, endilla hálot ói zaibo hoóde cis yían. Lekin añára yíanoré mehsús no gorí. Añárar golti, añára koumottú maf sai. Añára koumor acá ummidor uore añára utori no fari de yían. Toi arekkán cis, añára duniyar loi engage gorí, duniyare hotá manaiyóre, tarár uore nizor koumor pressure diyóre añára, e de asé añára hár hálotor mazé nizor decor mazé zaibálla, izzotor sáte nizor zaga mazé nize zaibálla, ekkán hálot de asé, ói zaibálla, añárattún ki gora foribó de asé. 1948 añctor mazé Borma azad óibar agottún añárattún ekkán mouka accíl, añárar ekkán de nizor status ekkánore mana félla, añárar ekkán nizor positionore mana félla, añárar uggwá koum de asé, yíanor mazé añárar ki óibo de, añárar future ki óibo de, añárar zemanot ki óibo de, hé cistar mana félla ekkán mouka accíl. Lekin añára yíanoré manai no fari. Ítara añáráre muke zobani hotá hoiyé, muk zobani hók dibo buli hoiyé, ador deháiye, muhábbot deháiye, añárar kessú murubbi ókkol tará ham loiyé. Tará de asé taráre biccác goríyore, ekkán de asé musalsal, ekkán de asé, ekkán de asé authentic, ekkán de asé agreement, de asé endilla ekkán gorá no za. Añára nizor indigenous ore añára manai no fari. Tará hoiyé, mukóttu hoiyé, lekin on paper kessú nai. Toi ehón aziya arekkán eto bosór baade, 50 bosór baade, ekkán de asé hálot ekkán Allaye foida gorí diyé. Kiyólla ehón Bormar mazé government nai, hókumot nai. Tará añáráre 1982 citizenship law loi tará de asé añáráre gúraiyé, yían loi añáráre de asé decóttu baár goijjé, añáráre hókottu baár goijjé, añáráre de asé citizenship-ottu baár goijjé. Toi yar baade 2008-or constitution banai baade tará de asé democratic system-ore mukammal tor uore de asé mafluj gorí felaiyé, mazur gorí felaiyé, lengera gorí felaiyé. Toi Aung San Suu Kyi NLD ziti baade yó 2008-or constitution loi tará kessú gorí no fare. Toi ehón zibá niki e de asé military Min Aung Hlaing-e, zibá niki ehón giya goijjé, coup goijjé, hókumotore hári loiyé, híba de asé 2008-or coalition óiye, constitution tará nize banai dibar coalition óiye. Te tolla ehón uggwá legitimate government nai. Zibá niki NLD-e zittil, tará zedin niki tará hókumot banai fella buli óre, parliament-or mazé zaiyóre, tará oath loi fella buli óre, zettór mazé tará toiyari goijjé, ratiya táke tará beggúne dóri felaiyóre, sitting president-ore, sitting president íba, íbare dóriyoré bon gorí felon. Ar de asé, zeddúr niki Aung San Suu Kyi fúañti fúañti, zeddúr niki e de asé member of parliament zetará niki elect óiye, binna tará de asé parliament-or mazé zaiyóre de asé oath tulibo. Ítarare zaiyóre bon gorí felon. Hókumotore kobza gorí felon. Ín de asé guñça ekkán kanunor violation. Toi hétolla ehón decór mazé hókumot nai. NLD-ye tará CRPH banaiyé, yar baade NUG banaiyé. Íba óilde on paper, online, mediar uore, fúnor uore, zominor uore no, physical no. Zominore military-ye kobza gorí raikké. Zominore military-ye kobza gorí raikké, tarattún hátiyar asé, tarattún sazo saman asé, tará kobza gorí raikké. Tóile duniyaye tarare mani nolor, tara uggwá hókumot hoó de yían. Héndilla NLD yó mani nolor, sorry, e de asé héndilla decór maincé mani nolor. Lekin zibá niki e de asé NUG government zibá niki asé, híbare de asé NUG yó mani loiyé, sorry, e de asé public yó mani loiyé ítarare. E de asé baárot de asé kessú de asé maincé mani loiyé kiyólla, zettór mazé UN or mazé zibá niki representative zibá niki asé, íba de asé military re nomainda no gorér, íba de asé NUG re nomainda gorér de tolla buli óre. kessú no kessú de asé taráre UN e mani loi de endilla halot asé. Lekin aijjó fura saf no mane. Toi yiánor mazé onora hoi faro de hotá, e de asé Brad Sherman, zibá niki Amerikar de asé Congressor mazé, e de asé Foreign Relation Committeer mazé zibá niki asé, híba ye de asé, añárar UN or ambassador NUG r, Kyaw Moe Tun ore zendilla sual goijjé Rohingyar mutallek. Ar héndilla kessú añára hoi fari de er bútore kessú de asé boro maincé, taráre direct de asé pegam diyé, e de asé tuáñra Rohingyar mosoláre hól no goríyore, e de asé mumikká zai no faribá de cis yián. Rohingyare mamaláre hól no gorí tuáñra mumikká zai no faribá, tuáñra de asé international recognition no faibá. Kiyólla Rohingyar mosola hól no óile, e de asé tuáñra zibá niki, e de asé international principle of de asé zibá niki asé, universal principle, e de asé tuáñra híbar mazé, híbare follow up no goró de tolla buli de asé tuáñrare recognition dite muckil óibo. Hén buli hoiyóre taráre beci pressure diyé. Toi onora hoi faro foila cúrur mazé tará, e de asé NUG hókumot boni baade Daktor Sasaye Rohingya Tohingya bout hoilo, Rohingyar mosola hól goijjum, Rohingya añárar bái boin buli hoilo. Toi baade e de asé, Win Myint Aung yó kúta kúta ere motto gorí Rohingyar nam loiyé. Héndilla UN ambassador Kyaw Moe Tun de asé kúta kúta ere beci dukkór sáte Rohingyar nam loiyé. Fise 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 gaib ói giyé. Gaib ói giyé. Zubanottú Rohingyar nam no lo. Tará honó interview, fisóttu interview mazé Rohingyar nam no lo. Zaw Ye Swe yó no lo, Zin Maung yó no lo. Héndilla aró hozon de asé interview mazé nam no lo. Baharhal, ziyánor duara beci tocwic fa giyé, tarár hañsé message diya giyé, doro gorí message diya giyé. Toi tará ehón buzí faijjé, e de asé Rohingyar mamaláre hól no goríyore añára mumikká zai no fari. Toi kessú de asé tarár bútore meeting soler, onora hoi faro tará statement kessú niyalaiyé, añí ageyó tuáñrare hoilam. Tarár bútore kessú meeting soler, kessú statement niyalaiyé. Toi hás gorí 82 citizenship law asé íbare mukammal toure hótom goríballa. Ar de asé zibá niki 135 ethnic group zibá niki asé íbare hótom goríballa. Ar de asé Rohingyare Rohingyar nam loiyóre mata fella, hók di fella, tará Rohingyare Rohingyar nam estemal gorí fella, tará e de asé yiánore mani loi fella. Ar de asé Rohingyar loi de asé tará mocuwara goríyore, ar de asé Bormar Musolman zin niki asé tarár loi mocuwara goríyore, tarár fúañti de asé tarár loi ham goríballa ekkán de asé zagare bana fella. Ar de asé zin niki discriminatory policy asé, kueja sasemu, yián hótom gorí fella. Héndilla kessú de asé tará statement diyé, lekin aijjó hín honó agreement uore no aiyé. Toi ehón tará añárar koum loiyóre hotá hoitó saár, añárar Rohingya leadership loiyóre. Hár loi hotá hoibó de? Hone hotá hoibó de? Hon organization loi hotá hoibó de? Tará leadership hoddúr de asé mozbut, koume taráre hoddúr mani loibó, hín honnúa. Héndilla ekkán ciz añára banai faijjí né? Toi kom az kom NUG loiyóre ehónor thaim mazé engage gorí fella buliyóre añárattú uggúa body ón sa, zibár hotáre niki bekkúne respect goríbo de héndilla. Toi yián ekkán zorurot. Toi ar añára duniyare yián message don. Añára beci dukkór mazé, añárar mustakbal hótom ói zargói, añárar fuaindór akhlak fori zargói, añárar fuaindór fonnát asé halot nai, fonná fori no farer. Tuáñra añárare izzotor sáte hefazot, añárar decót añárare wafes zo, hóde cis yiánore duniyare mane aní fella buli añárattú ekzone ekzone ham gorí añára yián gorí no faijjum. Ekkán platform. Unity noóile no óibo, honó muckil nai. Lekin alliance to ói faijjum añára. Zar group or leadership loiyóre tará aiyó, añára uggúa boiyí, ekkán de asé general consensus ekkán loi, grand alliance zibáre niki hoó, héndilla ekkán ciz de asé añára banai. Añára kessú de asé charter banai. Charter of demand, NUG lla, Charter of demand UN olla, charter of demand de asé international community olla buli. Ar hás gorí Bangladecor hókumot olla. Principle or uore mobni. Nizor kessú anare kurbani di, nizor kessú hóahicore kurbani diyóre, sirif koum olla buli óre añára boi. Ekkán general consensus ekkán dise añára niyala. Héndilla uggwá zodi se komiti uggwá banai de buli hoile, beggúne miliyóre, e manúic in fañs zon, in 10 zon, in 11 zon, in só zon, in háñt zon. In añára muttefeka tour uore gura Rohingya community decor bútore de bar kule, beggúne añára miliyóre itarare baccí, itarare añára legitimate goijjí, itarare añára endorse goijjí. E komiti báiye ze zar loiyóre mile, zar loiyóre hotá hoó, ziyán niki faisala gore, ziyán niki agreement gore, yíanore añára gura koume mani loiyum hoóde hé kisim ekkán bodi añára toiyar gorí farir buli hoile, incállah añárattú faida óibo. Háwa háwa ham gorí, ukká háppa, ekká háppa ham gorí, añára mumkin bori no faijjum. Kiyólla NUG re loi hotá hoileyó, tarár de asé mukammal principle uore aniyóre, ede asé international guarantee óde héndilla ekkán de asé hagos document uore taráre sign goráiyóre, ede ceasefire gorí za foribo. Añára citizenship, zará niki tará hoór birth, citizenship based on birth, beci bála hotá. E decor maze foida óile faiba de asé area citizen, zendilla niki America e goijjé. Oinno decor maze asé, UN or charter or maze asé. Toi yían gorí fella sar. Toi háliya hono hókumotor maze aái baade hon tará bodoli zaibo né, beggún tará boro sual diya. Aijja to tará de asé, duniyat de asé giyan loi fella, recognition loi fella, duniyat de asé modot loi fella, tará aijja gorí zar, hotá hoór. Toi háliya aijja duniya recognize gorí baade, háliya zodi se tará hókumotor maze aái zagói, héttor maze ki bigiri mukuri zaibo né, yíanolla ki zemanot óibo, yíanolla third party honnúa óibo, hare añára bua goráibo. Héndilla uggwá duniyattún uggwá héndilla basá uggwá de asé nomainda group añárattún suggest gorá foribo taráre. Ziyán maze UN envoy Tom Andrews táka sá, añár nozoror maze. Kiyólla íba beci mehénot gorér, beci ham gorér. Ar héndilla UN ottún oinno manúic ókkol, Amerikattún manúic, Yuropottún, OIC ttún, Bangladec, ASEAN decottún hozzon. Héndilla uggwá body banaiyóre, añárattú uggwá body banai, taráttu uggwá body banaiyóre, añára tinnúa group e zodi añára miliyóre, ede asé ham yían gorí, hotá tiri hoi, baade yíanor maze ekkán de asé lekát forat gorí ekkán de asé agreement ó buli hoile, ede asé ziyán niki tará hókumot boni baade, ede asé tará no bodolibo de yían, tará de asé yíanor uore kaim tákibo hoóde cis yían gorí fella buli hoile. Toi yíanolla buli hoóre de asé kessú bahas sinta gorón sá. Añí beggúnore de asé yíanolla buli dawot dir. Beggúne ekkán de asé general effort ma fella buli hoóre kucíc goró. Hár zone dilore saf gorí hoóre, húlusor sáte sirif koumor dukkóre mumkin sai. Koumor dukkóre, koumor de asé toklif fai dile mumkin sai. Koum ibáre añára bani aní fella. Añára to uggwá izzotdar koum bana fella duniyar maze. Faralekka, añárar koum beci kabel, añárar fuain suain. Beci afsus tará fonná gorí no fare. Añárar koume zodi fonná gorí faitto buli duniyar siri loi zaito. Baharhal, inolla bahas sinta gora za. Ar de asé, hás gorí añárattún duniyar loi hotá hoór de bútore, zotodin niki tará añárare azadi loi di no fare, zotodin niki tará añárar izzot nizor zaga maze di no fare, eto koum ibáre de uggwá empower gorí fella buli hoóre taráre, ede asé solafira gorí fella, tará hás gorí fella buli hoóre, zaga maze zai fari fella, tará fonná gorí fari fella, scholarship fai fella, añárar fuaindóre boro boro zagar maze ham di fella. Éilla hodún cis ede asé gorí fella buli hoóre, añárattú zara foribo, kessú bahas sinta gorír. Yar maze beggúne sát de buli hoile, yián incállah añára fúañti mone kaze raikkum. Toi Allattú ummid rakó, añáttu to lager añárar koumor halot joldi bodolibo de yián. Beci aca ummid asé. Toi añí onorar odin nai hoiyí, añí honó uggwá party bana fella yó saidde yó no, honó uggwá group bana fella saidde yó no, honó uggwá zaga saidde yó no. Ekkán de asé añára, ede asé renovate keéngorí goijjum, añára ekkán alliance ekkán gorí banai laiggí. Ziyán niki koumolla yó kobul óiye de héndilla, duniyar yó kobul goré de héndilla ekkán ciz añára keéngorí banai laiggí, ciz. Yíanor uore kucícor mazé así, kessú maincór lói mocora gorír. Aste aste tuáñra fúni aibá, dekí aibá. Onekkán hotá hoitó hon gom no. Kiyólla baade mazé hoi baade hotá noóile ar maincé mockari goré, maincé yían háñce. Kucíc gorór nizor ham. Yíanoré ói anor, no anor, Allar átor hotá. Allaye háttú ki ham loibo hodin, añára hoi no fari, Allaye hoi no fari. Allaye zaré kobul goijjé, ette ham gorí faribo. Beggúne dua goríba. Ze ham mane kiyá goittó sar, Allaye yían gorá félla buli hoóre, Allaye añáre mouka di félla. Yíanor mazé Allar modot cámil ói félla. Ó báiyain ókkol, thanatani hótom gorí, tonkidoré hótom gorí, maincóttu golti táile golti anoré cufaiyóre, maincór bála anoré fáñti loiyóre, muúmikká ham gorí félla, ezone ezonor modot gorí félla, izzot gorí félla, rastar mazé fori tákile thaniyóre uore tuli félla buli hoóre. Nizor borabor mani félla buli hoóre. Tuñí uggúa foijjé de maincóre borabor manile Allaye tuáñre beci uore tuli loibo. Toi etolla bout asé golti ókkol añárattú óiye. Hom buzor duara. Añára ze 30 lakor uore manúic ze niki asé fura duniyar mazé, tarálla buli hoóre ham gorí félla buli. Manúic e 10, 20 zon, 40 zon, zeén niki añárar decór mazé gúrafira gorí bar goille, ín loi no óibo. 400-500 zon manúicor hom óibo. Beci maincór zorurot, beci maincólla zaga asé. Añára ham gorí no fari. Hár ekzone izzot fa fán, hár ekzone ekkán mouka fa fán. Héilla rasta banai félla buli rasta asé. Honíkkar loi honíkka zaga hárahári dibálla zorurot nái. Bana fáñti solibálla buli kucíc goró. Duniya beci boro. Aijja etolla buli doijjar hásá maccé de tuáñra yián hoódilla. Añára kuañttú niyeli, añára doijjar ikká boro. Doijjar faní de asé loiyóre no fura. E message an dibálla buli ore mui asé, eçé aiccé asé. This is the ocean. This is the ocean. Toi beggúne mili kucíc goríle no kiyólla óito? Golti no ki? Goltittún buzí bade cíkaiyóre búmika za goré deri. Fua hódi ba fori, mar fettú niyeliyóre ekkuar óle no áre to. Amburibo, uçíbo, foribo, áribo, foribo, duk faibo. Uggwá thaim bade ári fare. Incállah, añárattú áribar wokto aiccé. Bas ekkán ciz, hulus. Óiye de golti no durai. Goltittú añára cíkiyóre búmika zai. Mazittú cíkon sa. Mazi cíka félla buli ore. Mazi ma soli félla no. Mazittú cíki búmika za félla. Golti óiye de índore añára no dura félla. Hár ekzon ze ze komolla ham goró. Beggún zodi añára sóiyi baf loiyóre añára búmika zai fari óile, incállah añára kamiyab. Yakini zoldi ói zaibo incállah. Assalamu alaikum.